Iti ya ing yuyutus ku kekayu, mikakalugud kayu. Manaliwa ing aus uli ning pamiyabe. Pansinan yu man pu, manaliwa ing aus tamu karing tau, depende keng pamiyabe tamu. Nung malalam na ing pamiyabe yu, pansinan yu man, kukuyad at tsutsura la ring aus ta karela o aus da kekatamu. How we call people reflects the nature of our relationship with them. Halimbawa pu, aku, kareng taung ala keng makaing piyutus, ing aus da kaku, Reverend Father Aljim Tuason, kumpletu ya, pati apelyidu. Karetang medyu atin nang balu kanaku at atin na keng piyabe, Among Aljimus ing aus da. Reng kapatad ku, mekad ausan da kung Puroy. Uling oyta ing palayo ku, inyang anak ku pa. Ima ku, atin ya pang lambis, Jem ing aus na. Lalu na pu potang atin yang buring anyawaran. Atin yang lambis. Reng taung pekamalapit kakaluguran, mekad aus da kaku Jo. Jo. Mekad reng taung malapit kekatamu, ausan ta lang Jo. Uling they are our BFF, ngara. They are our friends. At makanyan yang payaus ing Ginu kekatamu. Makanyan na katang ausan ning Ginu. E ra na ko ausan ipus o alipan. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ebanghelyo. In short, ausan na katamung my friend ning Ginu. E wari, ne? Potang bisa tamung makilapit keng metung a tau, we call them my friend, nga mu mu. O kaya, Jo. Makanyan na kata palang ausan ning Ginu. At potang ausan na katang makanyan ning Ginu, my friend, o Jo, mekad makanyan ya naman bisang payaus kekatamu. Buri na naman ing ausan tayang Jo. E mu pala Diyos ko, pwede ya rin pala ing Jo ko, ne? Siguru kukutang yu pu, o ba't payaus yang Jo ing Ginu? O ba't buri nang ausan tayang my friend? Pakibat, ban panamdaman tamu ing klasing pamikanlapit a pagnasan na ing pamikanlapit mikaluguran. Ngana pu ning metung a pilosopo, Plato, "Friendship is only possible between equals." Pamakipante. Malyari kang makipagkaluguran king taung lalawen mung kapante. E ya masanting a balita yan. Pakipante na ning Ginu ing sarili na kekatamu, anting kakaluguran, ban maging komportable ta kaya, ban maging tutu ta kaya, ban maging natural ta kaya. King ugnayan na ning pastul ampong tupa, e pante ing relasyun. Uling makatalanga ing tupa, makaduku ing pastul king tupa. King ugnayan ning tanaman at sanga, e pante. Mas maulaga ing tanaman kesa kareng sanga. Pero karing aduang mikaluguran, pante. Pante a panlalawe, pante a pamikanlapit. Ngana pu ning metung a Irish a pari at makata, poet, John O'Donohue, "In friendship with Jesus, we enter the tender beauty and affection of the Trinity. In the embrace of this eternal friendship, we dare to be free." Free. Maging kang malaya, maging kang natural, maging kang tutu, potang makipagkaluguran ka king Ginu at makipagkaluguran ya keka. Because in reality, our image of God shapes and defines our relationship with Him, Nung makananu me lalawen ing Ginu, mekad, makanyan ka mu namang makipagrelasyun kaya. Nung inlawe mu kaya, metung a boss, amu, o angga na ka ketang mamintu. Kayari meng pemintuan ing utus na, malyari kang mabating. Masyadung contractual ing kekong relationship. Gawan ku ini, expect ku keka yan. O yan ing relasyun ning metung a boss. Pero nung inlawe mu king Dios, anting kakaluguran. Ing kakaluguran, e ya mumutus. E na ka utusan. Uling pante kayu mu. Nang gawa na? Makisabi ya. Makisabi. Request. Hiling. King metung a boss, lupa yang hari, ang utos ng hari hindi mababali. Pero king metung a kaluguran, ang hiling ng kaibigan, hindi mahihindian, ngara. Nya paganaka ne niti, ing masanting a balita. Ing Dios e ya balamu amu a dapat pitakutan, na kabud mu mu pamintuan. Kakaluguran ya naman a kekang kasingkilan. Kaluguran yang malyari kang maging komportable, maging tutu at maging natural. Kutang, among, e pu balamu kabastusan yan? E pu balamu kalapastanganan ing ausan meng my friend ing Ginu? So, pota pung mangadi ka, pwede meng sabian, "My friend," nga mu king Ginu. O kaya, "Ginu ku, adyo ku," nga mu. E pu kalapastanganan yan? Kalapastanganan nung keka menibat. Nung ika ing mig-initiate kanyan. Kalupa da mu retang taung ngeni mu pa ikit, balamu feeling close na la keka. Assuming nga tamu karela. Nung kekatamu menibat, kalapastanganan yan. Pero e naman kekatamu menibat. Kaya mismu. Nya siguru, o ining kabalduganan itang sasabian nang, "Aliwa ikayung memili kanaku, akung memili kekayu." O ini ing kaburian ku, o ini ing buri kung malyari at maging relasyun tamu. Mikakalugud kayu, mikakaluguran kayu. Makanyan tayang akilala ing sinubling mebie Ginu king kekatang bie. E mu potang pamintuan tamu ing utus kekatamu. Nune lalu't higit potang makipagkaluguran ta kaya. Potang makipagrelasyun ta kaya, e anting amu, nune anting kaluguran. Kaluguran, nung kenu ka maging tutu, komportable, natural. Nung makananu tang tutu, komportable at natural karing kekatang kaluguran. Sasabian ku kekayu iti, ngana ning Ginu, ban miganap ing tula yu. Tutu naman, wa pin naman, e ka wari tumula nung midyo kayu ning Ginu. Amen.